Diretór Jerál Notariadu hateten ezisténsia grupu ne'ebé hanaran an Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste la rejistu iha notariadu. Diretór Jerál Notariadu hateten grupu ida ne'ebé hanaran an Katólika Karizmátika Timor-Leste ka ICCTL, ne'ebé virál iha rede sosiál, hodi halo públiku preokupa ho sira-nia atividade to'o agora seidauk rejistu iha notariadu. Diretór Jerál Notariadu haktuir wainhira grupu ka NGO ruma atu hala'o atividade ruma, tenke rejistu iha notariadu, atu nune'e Estadu bele rekoñese, maibé ezisténsia grupu ICCTL nian iha rai-laran hodi uza atributu Igreja Katólika nian hala'o atividade espirituál ne'e ilegál. Lei kona-ba rejistu relijiozu ne'e seidauk iha. Ne'ebé sira-ne'e kategoria ilegál. La rejistu ne'e ilegál. Seidauk rejistu, i lei mós seidauk atu rejistu ba sira mai rejistu. Lei seidauk regula kona-ba sira-nia atividade sira-ne'e, tanba ne'e labele halo atividade lai. I depois de rejistu ona, lei iha ona, rejistu ona mak foin mai rejistu. Foin mak rejistu hotu ona maka foin halo sira-nia atividade. Ida fali, haruka para tanba nia halo mai husi lisensa NGO ida, mai NGO, mai harii asosiasaun tiha hotu, bá sarani ema, tau fali sertidaun lisensa ne'e, mak bá tau fali sertidaun batizmu. Lisensa TIN nian ne'e, mak tau fali nia sertidaun batizmu ne'e. Nia komete krime, falsifikasaun. Ne'e para tiha hotu ona. Foin lalais ne'e mós Ministru Justisa hateten grupu ne'ebé hanaran an Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste, ICCTL, ne'e ilegál, no husu pesoál ne'ebé envolve tenke responsabiliza. Relasiona ho ezisténsia grupu ICCTL ne'e, foin lalais ne'e GMN tenta konfirma ho Konferénsia Episkopál Timorense, maibé husi parte Sekretariadu SET fó resposta katak sei prepara komunikadu imprensa hodi hatán ba ezisténsia grupu ne'e nian. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.